Sinerissatsinniit Ilulissaniit takutilerparput, isiginnaarluarisi. Qeqertarsuarmi sunngiffimminni meeqqat erinarsortarput. Suleqaterput erinarsortunik takusaavoq. Qeqertarsuarmi sunngiffimmi meeqqat erinarsornermik soqutigisallit sungiusartarput. Tassani ilinniartitsisoralugu Marita Broberg. Sunngiffimmi pisortaqarfik aqqutigalugu tamanna pilersinneqarpoq. Erinarsornermik sungiusartartut meeqqat arfinilinniit 14-15-inik ukiullit sungiusarnermut peqataasinnaapput. Ilaatigullu peqataasoqartarpoq ukioqqortunerulaartunik. Ukiup siuliani aamma taamatut ingerlatsisoqarnikuuvoq. Ukioq mannalu allaanerulaartumik ingerlappaat. Naggaserniartussaagami una aaqqissuussaq tusarnaartitsinermik. Tassani periarfissinnikuuakka piumasut ataasiakkaatut tusarnaartitsisinnaasut, soorlu guitarertulerlutik. Soorunami ataatsimut erinarsugassat, kisianni tassa piareersimasoqarami ataasiakkaatut saqqummerusuttunik, taakkua allaanerussutaapput. Siornatigullu periutsinik allaanerusunik misiliitillattaarpai. Periutsinik assigiinngitsunik misiliitillattaarpakka, soorlu siorna misilinngisagut. Tassaniinnaq uninnganginnissarput. Tassani uninngajuaannannginnissarput pillugu. Peqataasartunut ilaavoq Rosa Andersen. Rosa 14-inik ukioqarpoq, erinarsornerlu nuannarisaraa soqutigisarillugulu. Aallarteqqaarnerminiik massakkumut siuariaateqarsimavoq. Ittooqqaarnikuuvunga nipaalaartumik erinarsortarlunga. Taava massakkut sungiukkiartorlunga nipituumik erinarsortalernikuuvunga. Taava aamma ataasiakkaarluta erinarsortalernikuuvunga. Ittuussaarluta. Parnannguaq Thomsen Hegelund, 14-inik ukiulik, allat assigalugit erinarsornermik sungiusaqataasarpoq. Aallarteqqaarnermininngaanniit massakkumut siuariarsimavoq. Aallarteqqaaramilu ittoortarsimalluni. Ittoortarpugut taava sungiukkiartuaarlugu erinarsoqarluta. Massakkummi qanoq? Ittoorunnaareerpunga. Ajaja Broberg, 12-inik ukiulik, aperaara sungiusaqataasarnini qanoq igineraa. Nuannaraa. Erinarsoq. Soqutigalugulu nuannarigakku. Aallarteqqaarassi qanoq? Ittooqqaaraluarpunga kisianni sungiuppara. Uku meeqqat naggataarutitut maajip 11-ani innuttaasunut tusarnaartitsisussaapput. Taassumalu kingorna qanoq ingerlaqqissanersoq suli aalajangiiffigineqarnikuunngilaq. Maluginiarpaallu soqutiginnilerujussuusoq aammalu saqqummersinnaanissamut iluaqutigigaat. Meeqqat 20 sinnerlugit allaat takkuttartut. Taamaammat taanna maluginiarparput soqutigineqarujussuartoq meeqqamullu ajunngitsumik sunniuteqartoq. Tassami. Uanninngaanniiginnaanngitsoq aamma angajoqqaaniit oqaatigineqartarami taanna meeqqamut qanoq sunniuteqartigisarnersoq, soorlu maaniissimagaangamik qanoq nuannaartigisarnersut. Taakkua maluginiarpagut. Marita erinarsortartuuvoq nunatsinni ilisimaneqarluartoq. Namminerluni aamma maluginiarpaa meeqqat ilaasa erinarsorneq soqutigivillugulu aallukkaat. Ataasiakkaat piumavissortut ersipput. Aamma siunissaqarfigigaat takusarpara. Tunniukkusutakka tigorusuppasittaraat assorujuk takusinnaasarpara. Qasigiannguani arfininngormat Avannaata Qimussersua ingerlanneqarmat suleqaterput Randi Broberg immiussai takusaqarfigilaariartigit. Timera suna tamarmi saqiakka taava anillallutik. Nuanneq. Nuannersoraasi Avannaata Qimussi qimminaalli assigiinngitsut. Pilluarneq, qiiammeqattaarneq, tussunnguneq, nuannaartoq suna tamarmi. Tamatigulli sukkaqatigiinngitsut. Qimuttuitsut allatullu sukkaniutit. Nallinngilaasi nuannersut. Avannaata Qimussersuaqartarnera inuppassuarnut malinnaasunut pissangatitsilaavissortarunarpoq. Pingaartitsinermi ersarittaqaaq. Tassa pingaarnerpaavoq kulturerput. Nuannarinerpaasarpara. Pisummi taama annertutigisut piffinni ingerlanneqartarfimminni akuttupput. Soorunami takunngitsoorsinnaanngilagut taama pisartut akuttutigisut maani. Kulturerput qimmeqarneq sukkaniuttarnerlu pinngitsoorneqarsinnaanngitsutut ipput. Kalaallit kulturerput taanna qimanneqarsinnaanngilaq pingaartumik qimmit. Meeraanitsinni aamma taakku inuuniarnermut pingaaruteqartorujussuit kalaallisut aamma taakkua imminersinnaanngilai. Tammattaaliuinerlu qujamasuutigaa. Pingaartinneqarneri assorujussuaq pingaartumillu nunguttaaliungaaneri qujanarpoq. Tulluusimaarnaqaaq taama inuusunnerusut massakkut aallartitseqqinnerat qujanaq tulluusimaarnaq. Meeqqat aamma sunnertisimaartarput. Qitsuteqaat qimmitaarusuttarpunga. Piniartarlunga qimussini taava pilerigakku qimussertalernissaq pikkunarneq. Aaqqissuisut ilai suliap naammassilernerani qanoq misiginersut aperaakka. Massakkorpiaq qiiammeqattaarnerit inuillu taama amerlasuut isiginnaariartut misigisimavunga qamuuna oqiliallattorujussuullugu. Qimussersuit aallakaanerat immikkut misigisaqarfigaa. Tassa taanna nuannersorujussuarmik misigivara aappalaartoq nakkartinneqarmata suliap qanoq inissinnera qiiammernarlunilu, takuneqarsinnaagami taanna minutilersuaq aallartimmat tassa suliap tunngaverpiaa qimussersinnera nammineq isumagissavara. Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffianni siulittaasoq suliap naammassilernerani pissangavoq nuannaarlunilu. Pissangavunga soorunami. Aamma naammassiartuaarnera nuannerpoq tassa. Tamarmik ajoratik apuussinnaagunik tassa qujanaq. Qasigiannguani Qimussertartut Peqatigiiffiata siulittaasua tulluusimaarpoq. Isumaqarpunga tulluusimaarutissaasoq taamanna annertutigisumik suliaqassalluni aammalu kiimmi taamaattoq aaqqissussagaanni, naammassilernera tulluusimaarutissaavoq taassaanngitsoq. Takornarissattaaq puiunaattorsipput. Det, der gør mig så glad. Nuannaarutigisara tassaavoq inuit ataatsimoornerat misigigakku. Uatsinnut takornarissanut misigisaavoq tunissut immikkuullarilluinnartoq. Lotte Schrøderip qimussersuit arnartaat illersorneqarpaa. Atagulu immikkut pissangagisaasimasoq unammersuartut arnartaat tikittoq takusaqarfigilaariartigu. Rita inuusuttoq normu 10-aalluni tikittoq aperaara qanoq ingerlasimanersoq. Aputaa atoruminarnermut. Qimmikkalu pualanermut qasusoorpasikkama. Kisianni ajutuunnginnama ajunngilaq naammagaara. Qujan. Nagga siullugu takussuarput unammersuartut nukarlersaat 15-inik ukiulik Aputsiaq Jeremiassen Niaqornaarsunneersoq. Qimussersuarmut peqataaqqaataa normu 10-ulluni apuuttoq. Atortuinnarit qimusseq isseqisumi. Tassa kalaallit inuusissaat. Illup iluani arsaalluni pissartanngorniunneq Sisimiuni ingerlanneqaqqammivoq. Unammersuartoqarnerani takusaavugut. Nukappissat U17-nit futsalimik taaneqartartumik illup iluani isikkimi arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat. Tamassi tikilluaritsi. Marlunngormat unnulaaleraa Sisimiut timersortarfianni ammaanersiorneqarpoq. Massakkut qulingiluat peqataapput. Taava amerlanerunikuugaluarput kisianni taamaatittoqarnera aallaavigalugu massakkut tassa holdit qulingiluat. Iligiiaat qulingiluat tassaapput Nanortalimmiut Siuteroq, Nuummiullu iligiit marluupput, tassa GSS aamma B67. Maniitsormiut Kaassassuk, Sisimiormiut aamma iligiit marluupput, tassa SAK aamma S68. Aasiammiut T41, Qeqertarsuarmiut Disco 76, kiisalu Ilulissarmiut Nagdlunguaq, soorunamilu dommerit ilaapput. Aatsaat Siuterokkut takuara. Ilai takuarput. Ilaasa unammisassamik ilaat aatsaat takuaat ilarpassuimmi ilisarisimareernerarpaat. Unammisaqattaarnerit semifinalit finalillu ilanngullugit katillugit 25 aprilip tallimaat ilanngullugu ingerlanneqarput. Nuummi anguniuteqqammerput inersimasut. Taava inersimasuni ilaanikuugatta taamatut. Taava imatut sungiusarluarnerpaanngikkaluarpugut kisianni arsartuippugut suli. Isiginnaarlugit qularnanngilaq arsallaqqissut amerlasut. Markulli oqaatigaa namminneq S68-imi suli pitsaanerulersinnaagaluarlutik. Disciplini amigaatigisorujussuuarput aallaqqaatigut taava qanoq piumasarisut tassa ataqatigiinneruneq taavalu træningimi takkuttuaannarluni taamatut. Iluaqutaassagaluarpoq taama. Disciplini Markup oqaatigisaa oqaatsinik nutserummik kalaallisut taaneqarpoq pissusissamik malinnilluarneq. Markuli aamma oqarpoq arsaattarnikkut siuariartussagunik sungiusaasut pikkorissut pisariaqartikkitik. Taktikkikujussuit amigaataasorujussuugami assut. Trænerinik iluameersunik pisariaqartitsivugut ingerlaqqinniarutta. Pitsaasumik sungiusarneqartarnissap pingaaruteqassusianut Markup assersuutigaa sungiusaalluartartut ilaata Sisimiuni arsaattartunik sungiusaasimanera. Maanga allatsiarmat iluaqutaasorujussuugaluarpoq arsarneq tungaatigut Sisimiuni. Qaffakkiartoraluarpoq tassuuna tungaatigut. Futsalernermi arsartut sukkasoorujussuusinnaasarput assersuinerillu ilaasa sakkortunaarsinnaasarpaat. Taava taassuma saniatigut sakkortuuliorpallaarsimagaangata aappaluttumik aamma mittaavigisarpagut. Unamminermi ataatsimi dommerit pingasuusarput sakkortuuliortoqariataarsinnaaneralu arajutsinaveersaartarpaat. Soorunami ilaatigut imaalillutik takusinnaasaruninngilagut isigut imaaliortillugit. Soorunami marseqqissaalaarniartaannartarpagut allatut. Futsalimik arsartartut nunatsinni amerliartuinnartut oqaatigineqarpoq. Dommerit siuariartuutigivaa aamma taanna. Ludvigip nammineq aamma maluginiarsimavaa futsalertartut amerliartuinnartut. Suu tassa taamatut malugisimavakka illup iluani futsalimi peqataasartut amerliartortut. Silaminngaanniit allaanerungaatsiarama una illup iluani arsariaaseq. Futsalerneq isikkamik arsaannertut allatulli ingerlanneqartaraluarluni malittarisassai arlalitsigut allaanerussuteqarmata dommerit tamakkununnga malinnaatineqarsimapput. Ukiut kingulleq pikkorissartitaanikkut taanna angusimavarput illup iluani futsalimi inatsisit allanngoriartornerat aallaavigalugu. Sapaatip akunnerani matumani angalaniarneq ilaatigut silamik peqquteqarluni ajornaatsuinnaasimanngikkaluartoq aaqqissuisut nuannaarutigaat iligiiaat amerlalaartut unammeqattaartinneqarmata. Kujataamiortagut taakku aamma Qujanartumik iluatsissimapput aammalu ilaatigut aamma Aasiammiut ajornartorsiuleraluarput allaat peqataanissaat qularnakuussisutut januaaritigineqaraluarluni kisianni qujanartumik iluatsissimapput. Unammersuartitsinermi aaqqissuisarneq pisariitsuinnaanngilaq, Suulullu oqarpoq unammisaqattaarneri ingerlanneqarneranni ikiortissat amigaatigisaritik. Sunaliuna pissutaasoq ikiortissaaleqisarnermut? Naluara inuit ulapippallaalersimanersut imaluunniit allatut, taannartaa akiuminaatsippara imaat, aaqqissuinniarnermi taamatut ikiortissaasuasarneq. Pissartanngorniunneq ippassaq naammassineqarpoq. Unammisaqattaarnerillu aallarteqqammersut Aqqaluk Heilmann aperaara pitsaanerit akornanniilernissartik sukataarutigissanneraat. Semifinaleerusuppugut. Semifinaleerusunneruvugut. Maniitsumi sapaatip akunnerata siuliani alutornarluinnartumik pisoqarpoq. Ataguli susoqarsimanersoq takulaariartigu. Nuliariit Kinoviva aamma Inukitsoq Satorana Qaanaameersut Nuummeereerlutik Maniitsumut ilaqutsiaatigalutik aliikkusersuiartorput. Aliikkusersuinerat atuarfiup aulaani ingerlanneqarmat issiaviit tamakkerluinnarneqarsimapput isiginnaariallu malunnartumik Avanersuarmiunit aliikkusersorneqarluarnertik nuannaarutigaat. Taava aamma inngerneq tassani ilaasimavoq, aliikkutaasarsimagami katerisimaarnerni illuni kaperlaanalaani aliikkutassaqarniarneq aamma pigilernikuugamikku. 1900 naajartulernerani aallullualernikuuara qilaassersuuneq taamanikkut. Tassa aamma massakkut angunikuuara meeqqanik ilinniartitsineq Qaanaami qilaatersuunermik. Taava taanna iluatsilluarnikuuvoq qujanartumik, isumaqarlunga kulturerput Avanersuarmi nungulersoq sunaaffa naamik. Tassa nukittoorujussuartut taasinnaavara meerartagut ilanngunnikuummata qilaatersuunermi. Avanersuarmi qilaatersuuneq tammangajannikuugami, qilaatersuurnavittaa una. Kisianni inngerutit tammaqqajarnatik. Taamaattumik sassartartut ikittuararsuanngornikuuvugut ukiuni kingullerni. Utoqqartagut aamma nungukkiartoramik. Taava isumalluutissaarukkatta inuusunnerusut sassartalernikuuvugut aamma arnat qujanartumik inersimasut. Alutornaqutaalluartut ilagaat avanersuarmiutoortunik atisalersorsimanerat taakkulu qilaatersuutigalutik inngerneranni takorannequtaalluartarput. Taavalu uku atisat Avanersuarmi atorneqarluartarsimasut qangarujussuarli napparteqqinnikuuai nuliama, taavalu nammineq atisanik arnanut atorneqartarpoq taavalu angutinut. Inngerutit assigiinngitsut atorneqartut avanersuarmiutoortut tassaasimapput kingornuttaqattaarlugit kinguaariinnut ingerlateqqinneqartarsimasut. Inngerutit kingornuttagaasimasut ilagaat nannumik ernersiartaarsimasumut inngerut tunngasoq. Imatullu inngersimavoq. Nannumik qitornaqarneq nernallaarmiu. Nanoq, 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 ye. Nannumik qitornaqarneq qinernallarpammiuuq, nanoq, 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 ilai. Taamagooq inngeqattaarusaarluni sivitsoorlugu inngerusaarluni taamatut ujaranngoriartuaarsimavoq taanna Arnarsiannguaq aliasungaarnermik taavalu ujaranngorpoq taamaalilluni nipangeriartuaarnera imatut ingerlaqqilluni. Taamaalillunigooq inngerpalunnera aanngariartuaarluni, aanngariartuaarluni aanngarpoq taava sunaaffa aliasungaarami ujarannartoq. Qaqortumi crossfitsertarneq nuannarineqaqaaq. Arnaq ukioqqortorsigaluarluni timersornermik nuannarisaqarluartoq suleqatitta Sika Frederiksenip malinnaavigaa. 53-inik ukiullip Victor Motzfeldtip una crossfitsernermik double underimik taasartagaa sukkasuumik ingerlassinnaavaa. Nuannarisorujussuuakka aalallunga. Tassa immaqa taanna pingaarnerpaavoq. Nuannarigakku. Nuannarinngitsuugut timersortarnavianngikkaluarpunga tassa kisianni aalallunga nuannarisorujussuuara. Immaqa aalani suugaluarpalluunniit. Arpannerippat. Timersorneq arlaat, taparnerippat. Tassa nuannarigakku taanna. Timersuut CrossFit sakkortusinnaasoq. Kisianni imminut aamma unammillernermik isumaqarsinnaasoq. Taava CrossFit misileqqaasagakku eqqarsarnikuugaluarpunga naamik immaqa uani sakkortuallaaqaaq uani. Inuusuttuaraagunnarami. Kisianni taamaanngilaq. Nammineq sapinngisarput atortaratsigit. Taava nukkakkiartuaarluni. Nuannertorujussuuvoq. CrossFitsertartuussagaannilu ukiut killeqanngitsut Vitsa isumaqarpoq. Tassa massakkut perusutut ila tassami. Illoqarfik angisoorujussuunnginnami taava immikkoortut taafaarinngilagut nukarliorluni ima tupigaqarpoq. Ilaasartut angajullerpaat angajullerpaat tassa tupigaqarpoq. Taava inuusuttut inersimasut ima utoqqasaat tamatta ataatsikkoortarpugut. Taava soorunami ila timerput immaqa aamma nukii assigiinngillat arnat angutit. Ima sapinngisagut atortarparput. Tassa soorunami ila allatut aamma issinnaanngilagut nukip qaangerlugit sukkanerusinnaanngilagut tassa sapinngisarput uagut ingerlattarparput. Aqqutissannitsinneeqqilersimassuugut. Vitsa Motzfeldtip ukiuni aqqanilinni suleqataata Maria Høegh Olsenip Vitsa pillugu ima oqarpoq. Uninngaannarsinnaanngilaq. Tima nalunngilara tima uninngaannarsinnaajunnaarnersoq nukinnik perusulluni. Vitsa Motzfeldt sapaatip akunneranut pingasoriarluni crossfitsertarpoq. Ulloqartarpoq aniaartarluni. Ullut aalajangersimasut aniaartarpoq crossfitseriartussaagami. Taava aamma soorunami suliffitsinni suliinnarnata aamma uninngaffeqalaartaratta oqaloqatigiilluta suliaannagut pinngikkaluarlugit timersorneq aamma oqaluuserisarparput. Taamanimaa ila pisileratta. Ja, eqqaamara taanna. Vitsap suleqatini Maria peqatigalugu nunamut pisunnissartik pilersaarusiorsinnaasarpaa. Ingammik timersorneq aasakkut nunamut pisunneq immaqaluunniit sunngiffimmi sisorarneq freertussaatillatta sisorassamaarpisi taama. Tusarniaalluta pisarpugut sisorarsimagaangatta aamma oqaluuserilaarlugit. Vitsap timersorujussuartarnermi saniatigut nerisani aamma paarisarivai. Immaqa inuusuttuaraasungalu imaat paarilernikuuara soorlu. Peqqinnanngitsinererujussuartannginnissaat paarilernikuuara soorlu mamakujuttorujussuarlunga imaluunniit. Taava naatitarternissaat taamanilu eqqunersigilereernikuuara. Kisianni peqqinnartiginerusuni nerisarpunga kisianni aamma ingattaanagu. Soorunami aamma peqqinnanngitsut mamareqaakka immaqa ingammik kaagit. Kisianni nalinginnaasumik tassa peqqinnarnerusuni nererusunga. Maanna Vitsa 53-inik ukioqaraluarluni suli timersortarnini aallutiinnassamaarpaa. Nuannaritillugu ingerlatiinnavissamaarpara. Tassami ingerlatiinnassavara. Misigisimalerama immaqa timivit taama, tassami taama assorutsigisinnaajunnaarpoq. Massakkut malunnarsilaartalereernikuugatta taama assorutsigisinnaajunnaarpoq. Kisianni nuannaritillugu ingerlatiinnavissavara. Timerimaannaavaara taava oqartarpunga timersorsinnaajunnaaruma immaqa taava pisuttuarujoortalissuunga imaluunniit erinarsortalissanerpunga. Ila nuannarivara imaat allanukarlunga taamatut arlaannik peqateqarlunga ila tamakkununnga aamma iseraangat inuit nuannaartut, tamarmik tassaniikkusullutik aggertut. Nuannertorujussuuvoq, nuannertorujussuusarpoq. Tamakkuupput unnuk manna takutissinnaasagut, marlunngorpat aallakaatitseqqikkumaarpugut, marlunngorpat isiginnaarluarisi, unnussiorluarisilu.